Үөһээ Бүлүү улууһун Нам оскуолатын иһинэн үлэлиир телекружок иитиллээччилэрэ сахалыы мультиктары оҥорон көрөөччү биһирэбилин ылаллар. Номнуо норуот уонна саха классиктарын айымньылара, остуоруйалара саҥалыы тыыннанан дьон болҕомтотугар таҕыстылар. Сиһилии Анна Герасимова. Олох балысхан сайдыытынан күннэтэ кэриэтэ компьютердар, телефоннар, бытовой техникалар саҥаттан саҥа көрүҥнэрэ тахса, араас программалар айылла тураллар. Ону кытта оҕо, эдэр дьон сайдыы саҥа көрүҥнэринэн күүскэ үлүһүйүүлэрэ, онтон сылтаан бэл диэтэр доруобуйаларын айгырааһына тахсар. Ол эрээри маны сөпкө табан туһаннахха тус бэйэ дуоһуйууну ыларын таһынан, сонун ньыманы туһанан толкуйдаан арааһы айан дьон сэҥээриитигэр таһаарыахха сөп. Нам оскуолатын иһинэн биир санаалаахтар түмсэн телестудия тэринэн сахалыы мультиктары оҥорон таһаардылар. Бэйбэрэкээн биһигэ диэн анал олоҥхо аналлаах хосторо буолар сахалыы историяҕа. Онно биһиги кинилэртэ кэпсэтэммит, кинилэр хакастарынан бу олоҥхо мультигы оҥорбуттар оҕолор. Сценарийым буолан олоҥхо педагогика диэн кинигэттэн ылан детсад оҕолорго аналлаах сценарий баар этэ бэлэм. Ол онон оҥорбуттара. Уонна бу диска хахтаан били презентацияларга үчүгэй кырыһабай буоллун диэн. Биир дойдулаахтара народнай поэт Петр Тобуроков «Куорат уола» хоноһо хоһоонунан, народнай суруйааччы Николай Якутскай «Куобахтаар куттас» остуоруйатынан, Дьулуруйар Ньургун олоҥхоҕо олоҕуран уһулбут мультиктара оҕо да, улахан да дьон сэҥээриитин ылан, оҕолор үөрэ-көтө салгыы дьарыктанар баҕалаахтар. Били ырыаны иһин хайааммыт, көһөрөн биэрэммит, хаҥабытын иһин хайаан. Били туох, били холобур биһи урушканы көстөрүнэ таабыбыт били паартаккарын, ону били урушканы уоканан монтажтаасыппыт. Оҕолор оҥорбут икки мультиктара кырачааннар сөбүлээн көрөр биһикчээн биэриигэ тахсыбыта. Өссө биир ситиһиилэринэн Аня Платонова мультигы хайдах, туох программаны туһанан оҥоруохха сөбүн туһунан киэҥ ис хоһоонноох дакылаатынан Санкт-Петербург куоракка ситиһиилээхтик кыттан кэлбитэ буолар. Онтон мин секция буллаана аҕыс аҕыс тоҕус курдук оҕо баата. Манна буллаана хайдах мультига оҥоруохха сөбүй диэн бэйэн илиигэр бааларынан диэн. Бэйэҥ илиигэр баар материаллар. Материалларынан. Пластилиннан уонна монтажтарга буллаана хас биирдии компьютерга баар Movie Maker диэн программанан оҥоруохха сөп. Биир сыллаах үлэлэрэ, кырата суох ситиһиилэрэ куруһуок чилиэттэрин салгыы айарга, тутарга кынаттыыр. Анна Герасимова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.